Penggunaan obat dikatakan rasional apabila pasien menerima obat yang tepat untuk kebutuhan klinis dalam dosis yang memenuhi kebutuhan untuk jangka waktu yang cukup dan dengan biaya yang terjangkau baik untuk individu maupun masyarakat. Ada berbagai macam kriteria penggunaan obat rasional. Salah satunya adalah tepat dosis. Seiring perkembangan zaman, salah satu obat yang sering disalahgunakan adalah obat batuk, di mana obat ini dikonsumsi secara berlebihan yang bertolak belakang dengan kriteria tepat dosis. Maraknya penyalahgunaan obat batuk komik dapat dilihat dari banyak ditemukannya bungkusan obat batuk tersebut di tempat-tempat yang biasa dijadikan tempat berkumpulnya para remaja. Biasanya di tepi laut, di barisan batu-batu besar yang tersembunyi, ratusan bungkus obat batuk komik saset ditemukan. Bahkan ditemukan juga kemasan dalam bentuk box. Diduga obat komik tersebut tidak digunakan untuk terapi pengobatan batuk, namun disalahgunakan untuk mabuk oleh kalangan remaja. Milih obat batuk ya katanya kan kalau pakai obat batuk juga kayak bisa udah bikin fly gitu kan. Terus juga kata teman-teman gue juga ini diajakin temen sih, jadi ya gue nyoba-nyoba aja gitu. Alasan para remaja menggunakan sirup obat batuk sebagai minuman memabukkan ialah karena sirup obat batuk sasetan dinilai lebih mudah didapatkan dan harganya juga lebih murah. Tidak dipungkiri, adanya larangan penjualan minuman keras di beberapa tempat membuat para remaja merasa kesusahan mendapatkan minuman terlarang tersebut. Akhirnya, sebagai alternatifnya, mereka menggunakan obat batuk sasetan sebagai penggantinya. Lalu, apakah ada efek samping yang berbahaya? Tentunya pasti ada, apalagi jika dikonsumsi secara berlebihan. Mengkonsumsi obat batuk komik secara berlebihan akan menyebabkan penyakit kulit seperti kulit terbakar, melepuh, bugil hati, dan juga gagal ginjal. Mengkonsumsi obat komik secara berlebihan akan menyebabkan si pengguna menjadi mabuk atau biasa disebut dengan ngefly. Jika secara terus-menerus dikonsumsi secara berlebihan, bukan tidak mungkin akan menyebabkan kematian. Karena obat batuk komik ini mengandung zat aktif yaitu dextrometorphan. Dextrometorphan yaitu zat kimia yang apabila digunakan secara berlebihan akan menyebabkan kepala menjadi pusing. Ada lagi efek samping yang sangat berbahaya dalam jangka panjang yaitu menyebabkan pembuluh darah menjadi pecah. Jumlah saset itu awal pertama kali, tapi dalam selang tahun 2014 selama beberapa bulan itu dinaikin. Volume minum itu dinaikin. Bulan ketiga dari awal pertama kali minum itu naik 20, 25 sampai sekarang ini sudah bisa 40 sampai 45. Tapi itu sekali telan saya minum. Dalam satu hari itu saya minum tuh ada 2 kali, ada 3 kali. Jadi pagi siang malam ada, pagi siang ada. Itu rasanya efeknya seperti apa? Efek komik yang pertama itu ngefly, halusinasi, PD, terus apa lagi ya, kalau punya daya kerja komik ini bisa dibilang sama kayak ganja, sama juga kayak sabu-sabu. Kandungan dextrometorphan di dalam cairan sirup obat batuk itu memiliki efek halusinasi dan menyebabkan tidak sadarkan diri jika dikonsumsi secara berlebihan. Padahal komik merupakan obat yang legal. Untuk mendapatkan efek mabuk hingga halusinasi dan tak sadarkan diri dari obat batuk itu, para pelaku bisa mengkonsumsi 15-20 saset komik yang diminum secara bersamaan. Narkotika Nasional mengeluarkan larangan bagi siapa saja untuk tidak melakukan penyalahgunaan terhadap komik berdasarkan temuan BNN.
Selain suka menghisap lem, kini anak remaja Indonesia sedang tren mengonsumsi obat batuk bermerek komik secara berlebihan. Agar bisa mabuk, dalam titik korban penyalahgunaan ini, kebanyakan anak-anak yang sedang menempuh pendidikan, terutama anak SMA dan SMP. Apakah tidak ada pengawasan dari pemerintah terhadap dunia pendidikan dan terutama terhadap obat ini? Karena menurut statistika, kasus ini tiap tahun mengalami peningkatan. Obat yang diperuntukkan untuk mengobati batuk malah disalahgunakan oleh anak remaja. Balai Besar Pengawas Obat dan Makanan Kota Bandar Lampung akan membatasi peredaran obat batuk merek Comix yang sering disalahgunakan masyarakat. Namun sejumlah warung di Kota Bandar Lampung belum mengetahui rencana tersebut dan masih menjual secara bebas. Seperti salah satu warung yang berada di Kelurahan Gunung Terang, Bandar Lampung. Pemilik mengaku pernah melayani ABG yang membeli Comix dengan jumlah banyak. Kandungan dextromethorphan yang ada di dalam komik merupakan sediaan campuran, sedangkan dextromethorphan yang ditarik dari peredaran yang sediaan tunggal. Nah, lantaran dijual di warung tanpa ada penanggung jawabnya, hal tersebut menjadi keuntungan bagi anak sekolah untuk mendapatkan obat tersebut dengan mudah dan disalahgunakan. Sejak 2014, dextromethorphan sediaan tunggal sudah ditarik dari pasaran. Masalahnya, di dalam komik ini kan dextromethorphan-nya sediaan campuran, jadi tidak bisa sembarangan ditarik dari pasaran. Jadi, masihkah Anda ingin mabuk komik? Untuk anak remaja, sebaiknya Anda berpikir jauh ke depan, jangan sampai menyesal nanti di kemudian hari. Penggunaan obat yang tidak rasional dapat memberikan efek merugikan bagi kita, terutama penggunaan obat batuk yang secara berlebihan. Selain dikonsumsi dengan dosis yang tidak sesuai, obat ini juga tidak digunakan untuk mengatasi batuk, namun dengan tujuan memberikan rasa nyaman atau sebagai penenang bagi penggunanya. Untuk itu, jagalah kesehatan dan tingkatkan penggunaan obat secara rasional demi kesejahteraan kita bersama. Salam sehat.